Фӕлӕуу-ма, ай бадти ку. Бахатыр кӕн, нал фырмӕстӕй дӕ нал базыдтон, Хуыцауыстӕн. Бадти, мӕнӕ ма бадти! Мӕнӕ ма Расу Мӕнӕ ма сӕтти, мӕхи сӕтти уынын. Бадти, бадти, бадти! Мӕнӕ ма сӕрӕгас у! Цӕй, цы хабар? Рацу мӕм, бадардӕр, рацу мӕм, бадардӕр. Хорзӕхӕй, мидӕмӕ рацӕу. Ӕртӕккӕ бацӕуӕм, Бауадз, бауадз ма нӕ нӕхимӕ нын бауадз, ныртӕккӕ ныхӕстӕ кӕнӕм. Цӕй дохтыртӕ дын цы загътой? Дохтыртӕ мын цы загътой, цы? Дӕ уырны, дам, змис и, дӕ игӕры та, дам, дуртӕ. Ӕвӕрынтӕ зӕгъын ӕгӕрон хӕстмӕ махсӕн чырысӕн ӕмӕ ног фундамент ныккалон. Ацы дохтыр дӕм куы хъусай, уӕд ма адӕм уыдон цемент дӕр ссардзысты. Фӕлӕ ма шиферӕй дын зӕрдӕ нӕ бавӕрдтой. Дзидза дын хӕрӕн нӕй. Нозт дам дын дзыхмӕ дӕр ма ис. Кӕй дохтыр загъта? Дохтыр. Фӕлӕ ма дӕ дохтыр усыди ис лӕппу. Ус, ус. Ус зӕгъдзӕнис, нӕлгоймаг ахӕм мадӕлы ныхӕстӕ нӕ кӕнӕн ис. Айк та дам ӕппындӕр хӕрӕн нӕй, марг дам у. Аллах, Аллах, уӕдта хъуыддаг кӕдӕм цӕуы, зоныс? Сӕрды клевермӕ рахиз, зымӕг та силосмӕ. Фӕлӕ ма дон та дон. Дон ӕрмӕстдӕр фӕхай. Ага, уӕлдӕф та. Цы уӕлдӕф та? Хомӕ ӕви фыхӕй? Уый дӕр фыхӕй. Ацы дохтыр, ацы дохтыр. Фыццаг-иу лӕг йӕ дзыхмӕ рынчын, йӕ дзыхмӕ къӕбӕр куы схаста, уӕд иу цинӕй бамбӕрстон, дӕ рынчын фервӕзти, зӕгъгӕ. Уӕдӕ, уӕдӕ. Ныр та хъус-ма, цом-ма уӕртӕ мидӕмӕ. Махӕй нӕхӕдӕг хуыздӕр зонӕм, цы нын бӕззы ӕмӕ нын цы нӕ бӕззы, гъеуый. Ӕрмӕст дын дзидза нӕ бахӕрдзынӕн. Фӕлӕу, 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 ардыгӕй фӕстӕмӕ сӕтти Бӕттийӕн йӕ дохтыр. Хорз. Дзидза, дзидза, Ахиз, ахиз. Дзидза дын нӕ бахӕрдзынӕн. Дзидза схӕрдзынӕн, ды дӕ дӕндӕгтӕ схаудзынӕ. Нозт дын мӕ къухмӕ дӕр нӕ райсдзынӕн. Ӕз дын ӕй дӕ хъуыр ауадздзынӕн. Фӕлӕ ма, фӕлӕ ма, йӕ кӕдӕм тагъд кӕныс? Мӕхицӕн кӕдӕм тагъд кӕныс? Цом адӕлӕ сафӕджы абадӕм, ныхас ме демӕ. Уомӕ мӕ хӕдзары мӕ сӕры хъуынкъинӕй хурдзы никуыцӕй кӕсы. Цӕй ма сасинкъайы размӕ сусӕг ныхас у. Сусӕг ныхас? Афонмӕ дӕр иуӕй мӕхи бадти, аныхӕстӕ ма кӕнӕм, уӕдӕ цӕй дӕ, цӕй ма. Афтӕ ма ацурӕм. Мӕхи сӕтти, арвӕй зӕххы хсӕн мӕм дӕуӕй ввахсдӕр ничи. Йе мӕ зӕрдӕйы хъыгтӕ дӕу йеддӕмӕ хъуамӕ кӕмӕн радзурон? Пик! Мацуал зӕгъ, мацуал зӕгъ, бамбӕрстон дӕ, цыбыр дзырдӕй дӕу фӕнды ус ракурын. Уый мӕхи фӕнд дӕр у, мӕхи. Ус ракурын. Карӕй ма цавӕр ус куры? Йе бынаты куы айсод ракурис ус? Уӕлӕй зыпп зӕгъгӕ. Уый та куыд? Ӕнӕ усӕй мӕ Хуыцау дыууӕ къуыри дӕр ма фӕцӕрын кӕнӕд. Афтӕмӕй та сасинкъай дӕ цӕсты фиу хоныс. Хонӕн ӕмӕ хондзынӕн, цӕмӕн уый зоныс? Цӕмӕй мӕ исчи ралгъита, дӕ цӕсты фиу батайӕд, зӕгъгӕ.